Te ama idu je foreign ecchon siyen ole durottun ecchon, tara hoyekkani mohan mohan gyan, gyano hoda hoi gelak. Ei se por potoka tule de somoy. Mongol kamonatte iyot jidukko ei ontorbhukto agon, siguneyo ujjogi obatte, ar agami bojorotte ittun bej aro ujjogi obatte, aro agami bojorotte jeno hosto gurinei habor buninei buni kothin Trisibor dan jemon mane lega jai postaro iye, jemon bekkune digide, ar potagani jemon dole gurinei hinang hoide banene bane, ittun bej dole dale banene bane proti bojor iyan Buddhor ashirbade hakkon pore, potoka tolong guritte. Hakkon pore. Ar proti bojore benne ole hinang hoide ei ekkana hakkon pore hongor. Agamite jeno dole dale uttolon gora odo toma ei Alomoi Buddho, Sangha Buddho hiyongot. Ittun hoda hone hoi mui somapto dilung, tomar estabito iyot jonmo. Te tumi so ekko, next ama hoda hobo esi. Te hi hoi, ama mondiro sompokke ekkana sune thakko. Dayok dayika jara agon, bekkunore mui sadhubad janangor ogrim. Sadhu. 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 Patturu turu juju, amare iyong gurore ami sonman guri. Amare Changma jador, mane ami jikko Changma age, goda gottal Changmagun ami Buddho dhormo pale. Te ami je potokagan uttolon gocche, siyen ole nuo mondiror Trisibor dan oye. Te siyot amar hiyong guro agon, prai pach so jon agon. Se loge samini agon, te sigun dine potaka uttolon gora oye. Petuapara, Dinamon, Petuapara, Dinamon para milinei ekkan mondirot, siyen olode Mohajan Alomoi Buddho hiyongot ei potakagan uttolon gora oye. Siyen mane ama mondirot honodin noi, te harap no peyo potaka ami tulle, siyen hono sorkari potaka noi. Mane India-r potaka noi, siyen ama Buddho dhormo potaka ami tulle. Ama hiyong gurobo hi hoi? Dayogottun, ama committee pokkottun. Te ekko je hoda hobo, sibe amar mondiror president hi hoi suni thabo ekkana. Te bekkunore juju, patturu turu. Te mui poila barot mui Triratnore mui bondona janang, tar poredi bondona janang mui amar ei dur duranottun icche hiyong guru torunore. Te jai hok, mui lamba no gurim, dui ekkan hobar mui chesta gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Te jai hok, shraddhaban dayok dayika, upasok upasika, bap bei ma bonun ebong gabucche gaburigun, te bekkune ami milinei icche je amar prai amar hiyongan 5 hoite, 4 hoite 5 bojor porjonto soler. Te ekhono porjonto ami iyot ei je amar Trisibor dan ami guri no pari. Te icche amar adammiunor ei dayok dayikaunor sohojogitai ebong amar hiyong gurur sohojogitai ami icche ektomo Trisibor dan guri jelloi. Te jahate ami aro agami barotte, agami bojorotte ami aro ittun bej ujjol gurinei dole dale jahate ami ei aro ei hi hoide ekkore oi kothin Trisibor dan soho jahate ami guri pari. Te kothin Trisibor dan mane hi? Siyan olode amar oi benmuna, benmuna nai. Te amar ei bhante hingot honne hi moha kothin sibor dan honne ai. Te ami hobonge hi, ami hobonge kothin Trisibor dan hobonge ami. Te siyan gurinei ami jotha sombhob guribar chesta guribong. Te mui aro punorai aro mui amar hiyong guru torunore mui bondona janeinei.